60. W kùńcu mómë latné ferie, abò ò adresowanim kôrtków do drëchów. Rok zminął i znôw mómë latné ferie. Swiadectwò móm dosc ùrozmajiconé. Równak mie to nie przeszkôdzô. Jô so ùdba, że mdã sztudérowa astronomiã. Bez to téż wszëtczé adresë na kôrtkach z pòzdrówkama òstóną baro akùratno zapisóné. Wëzgòdnijta jesz, chto pisze do mie wiérztë. Òdpòwiedzë na to pitanié wa sã dowiéta òd wastnë Tatianë Slowi. Dzysô reno rozdelë nama swiadectwa i nôdgrodë. Swiadectwa delë wszëtczima, a nôdgrodë leno niechtërnyma. Jô nie dosta, bò mòje swiadectwò je kùńsk za mòcno rozmajitoôrtné. Tata z ti rozmajitoscë nie béł baro rôd. Córka inżiniera, a z matematiczi mô leno 4. Czemù? A bez tatã, bò tata nie chcôł mie pòmòc przë rozwiązywanim nëch drãdżich zadaniów. Przez mie? Ale jô chcôł cebie pòmòc, leno të, jak so dobrze wdarzã, zażëczëła so całëch rozwiązaniów, a mòjich òbjasnieniów të nawet nie chca czëc. No, bò jô ni mia czasu. Czejbë të gò miała, tej stãpiéń bë béł lepszi. Baro fejn, rzekła mëma. Balbina mô to, na co so zasłużëła. Mój brat, chtëren terô przechôdô drãdżé przeżëca, drãdżé nade wszëtkò dlô lëdzy wkół, a jakże, téż mùszôł doszmërgnąc swòje 3 grosze. Kò òn wiedno mùszi cos rzec w kòżdi sprawie i w kòżdi jeleżnoscë. Czej jô béł tak stôri jak të, jô miôł na swiadectwie same piątczi. Czësto mòżlëwé, że të rzekł z môłi lëtrë. To bë za nim szlachòwało. Mòże to twòje swiadectwò piãkno wëzdrzało, ale bëło baro niecekawé. Taczégò swiadectwa nicht nie czëtô. Leno na nie bële jak so przezdrzi. A mòje swiadectwò, żebë sã dowiedzec, z czegò jô dosta piątczi, z czegò czwórczi, a z czegò trójczi, przeczëtô kòżdi. Rodzëce wiele dłëżi czëtają mòje swiadectwa. Ale stãpnie të bë mògła miec kąsk lepszé, rzekł tata. Jô bë gwës mia, czejbë w szkòle bëłë jinszé ùczbë. Wejle, cekawi, mòcno cekawi, doszmërgnął mój brat. A jaczé to ùczbë bë chca miec nasza gąska Balbinka? Doma mie czasã przezéwają gąską Balbinką, bò gôdają, że czedës leca w zdrzélnikù „Wieczorinka”, chtërny bòhaterka prawie tak sã zwa. Leno że jô nigdë ji nie widza. Astronomia, architektura, gòtowanié, jô zaczãła wëmieniac. Pòżdôj, jaką architekturã? Të nie wiész, co to je architektura? Në wejle, kò pewno, że wiém. Të mie na głupégò Macka sztelëjesz? Jankù, cebie wcale nie mùszi na głupégò Macka sztelowac, jô zagwësniła słodkò. A na cóż cë ta architektura? A móm nowé hòbbi. Cechùjã do dómë i jich bëna. Planëjã, gdze pòstawic scanë i meble, jô tłómaczëła. Jô bë w taczim dodomù za żódné skarbë nie zamieszkôł, rzekł mój brat. A jô nigdë dlô cebie nie nacechùjã żódny chëczë. Mòżesz mie prosëc i na klãczkach błagac, jô sã òdszczeka. Mëma diplomaticzno ùczała naszą kòrbionkã ò architekturze. Czemù chcesz sã ùczëc gòtowaniô w szkòle? Jô doma ni mògã naùczëc ce taczi prosti sprawë jak gòtowanié jôjków na cwiardo a miãtkò. Kò të pewno môsz lëché metodë ùczeniô, zjadlëwò rzekł tata, ale mëma ùdôwa, że nie czëje. A jaczé jiné lekcje të bë chca miec w szkòle? Spitała. Wiãcy spòrtowëch zajãców. Òb zëmã jeżdżenié na sónkach, szrecach ë pùrgach. Òb lato pływanié, secowô bala. Ale to wszëtkò to doch mòżesz robic pò szkòle. A jô bë wòla i w szkòle, i pò szkòle mët. Je to cos dzywnégò? Në zgòda. A co jesz? Jô bë wëmëslëła nowé ùczbë, taczé jak spòsobë zbiéraniô kôrtków, pòcztowëch znaczków, dozéranié młodszégò rodzeństwa, dozéranié psów, kòtów i jinëch zwierzątków, ôrtë radzeniô so z trudnym starszim rodzeństwã, rëzowanié pôlcã pò globùsu, pisanié pòwiôstków i wiérztów, òpòwiôdanié przëtrôfków. Jô móm jesz dwie ùdbë. Mój brat nie dôł mie dokùńczëc. Jedna to nôùka szczipaniô. Tã ùczbã bë prowadzëłë jakno szkólny ùszniczi, bò mają szczëpce. Charakter to të môsz, jô jem rzekła, do te baro brzëdczi. A drëgô ùdba to plestanié głëpòtów. To bë bëła wëmrzonkòwónô ùczba dlô naji gąsczi. Z plestaniô głëpòtów të bë mia szóstkã z plusã. Cëż mie òstało w taczich jeleżnoscach? Leno sã òbrëszëc. Ale jô nie zdążëła, bò przëszedł Pawel. Jô mù zabédowała òrãżadã do picô. Tą razã żôłtą. Jô mùszã zadbac, żebë të w notesu pòrządno zapisa mój adres, òswiôdcził. Wez, przepiszë so. Zarô, zarô. Skądka jô znajã nen drëkòwóny pisënk? No kòszlawé A i przekrzëwioné W, to plaskaté O i I z kropką. Terô jô jem doma. Jednak to Pawel. Pawel Wieszto-Skłôdajk. Ju dôwno tak merkã. Leno że w zesziwkach òn pisze wiele bëlni i nie stôwiô drëkòwónëch lëtrów, temù jô gò nie rozeznô. Dzysô w szkòle tacëwno mie pòdrzucył dosc słabi artisticzny dokôz. Mòje serce nijak nie wzdichô, mòje serce nijak nie płacze. Czësto dobrze, Balbino, że dopiérkù pò latnëch feriach jô cebie òbôczã. Jô nie da na se, że co wiém. Do głowë mie przëszła spòsobnô ùdba. Òd sewnika i òn mdze tej-sej dostôwôł wieszczëdła. Ale to sã wié, nie dóńdze, chto mù je wësyłô. Z tim mòże bëc jiwer, bò wieleż to jidze wëszëkac słowów, co bë sã rimòwałë z jegò mionã. Z Balbiną to mù szło czësto letkò. Balbina, pingwina, kòmina. Bëlno so wszëtkò zapiszë. Jô nie chcã, cobë wasta lëstowi znôwù miôł ze mie smiéch. Mô nen Pawel dobrą pamiãc. Łoni jô bëła w górach, na kòloniach i tamstądka jô mù wësła kôrtkã. Leno jô so nie mògła przëbôczëc ani jak sã zwie sztrasa, ani jaczi mô numer dodomù. To je baro dzywné. Më mieszkómë na tim samim pòdwòrzim, ale na różnëch szasejach. Jô na Kwiatowi, a Pawel na Krzesniowi. Równak łońsczégò rokù jem mia zabëté, że to je Krzesniowô, i jem napisa tak: Kòchóny wasto lëstowi, Pawel mieszkô przë jedny z tëch brzadowëch szasejów, kòle Kwiatowi, bòkã parkù, na drëdżim piãtrze, a jegò chëcze są z prawi stronë kòritarza. Wasta lëstowi nalôzł chëcze Pawela i baro sã smiôł, dôwającë mù kôrtkã. Pawel za to béł wiadowiony. Pózni mie rzekł, że jô z niegò zrobia rãgadło, a nadto, że do niegò jô napisa wiele mni jak do wastë lëstowégò. Tak pò prôwdze bëło, bò Pawelowi jô napisa leno szesc słowów. Na kòloniach je fejn, pòzdrówczi, Balbina. Terô jô napisa do notesu akùratny adres. Pawel ju sóm sprôwdzył, czë wszëtkò je, jak sã nôleżi. Jem le blós cekawô, jaką mùniã zrobi, czej dostónie mòjã kôrtkã z kòlonii, z baro akùratnym adresã. Kò króm tegò, co móm zapisóné w notesu, dodóm jesz sztrąd Bôłtu, Pòlskô, Eùropa, Zemia, Słoneczny System, Mlecznô Droga, Mleczné Karno Galaktików, Mlecznô Nadgromada. Niech Pawel wié, że kôrtkã sle mù dzéwczã, co mdze sztudérowało astronomiã. A terô żegnóm, nëkóm sã pakòwac. Żdônô mie wierã z kòpicą cekawëch latnëch przigòdów. Mòże znôwù je òpiszã.